Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao, tini norokni dogito ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. December talni thangnai sni salmario sakham tang bedekni dagimung bai government tei private school o rem 10 bai tei rem 12 jora thwgwi class wngkha. December talni thangnai sni salmario saknai tang bedekni dagimung baino government tei private school o rem 10 bai rem 12 ni class jora thwgwino chengwi rwjakha. Rem 10 bai rem 12 class ni rwng swrwngnairokno rwngnogo tubunani bagwi kokduk bai kwrwngjagwi tongo. Je rwng swrwngnairok rwngnogo phaina naiya, borokni nogo rwng phwrwngnairokno thangdi hwnwi dagikha rwng montri. Tamni hwnba tal kisani ulono rem 10 tei rem 12 amjokmung. Rwng swrwngmung bisi duarya khainani naharwino rwngnok phiyokjakha. Haini bai rwng swrwngnairokno rwngnogo phainani bagwi kok rwkha rwng montri. Rwng montri Bani Vidyapith, Ramnagar Girls School, Umakanta School tei Boys Boarding School o berai naikha. Rwngnogo berai naimungno twi rwng montri sakha. রাজ্য সরকারের শিক্ষা দপ্তর হাই পাওয়ার কমিটির রিকমেন্ডেশন মূলে সারা রাজ্যে গত 7ই ডিসেম্বর থেকে ক্লাস 10 এবং ক্লাস 12 পুরোপুরি স্কুল খুলে দিয়েছে, ক্লাস চলছে। কোথাও কোথাও 90% টিচার, 90% student present থাকছে, আবার কোথাও কোথাও কম সংখ্যক টিচার থাকছে, সরি, স্টুডেন্ট থাকছে। তো টিচার ওই 7 তারিখ থেকে 100% টিচার প্রেজেন্ট থাকা দরকার। যারা অসুস্থ আছে বা অন্য কোনো কাজে ব্যস্ত আছে, তারা সিএল বা ইএল নেবে, এটা করেই করছে। তো আমরা 10 এবং 12 খোলার পিছনে আমাদের যুক্তি হলো বা হাই পাওয়ার কমিটির যুক্তি হলো যে সামনেই বোর্ড এক্সাম, সেই জন্য এটাকে মাথায় রেখে আপাতত যেহেতু রাজ্যে করোনা অনেকটা স্তিমিত হয়ে আসছে, সেজন্য ক্লাস 10 এবং 12কে গার্জিয়ানের কনসেন্ট নিয়ে ক্লাস শুরু করা উচিত। এর আগে আমরা 50% টিচার স্কুলে আসতো, এখন আমরা 7 তারিখ থেকে বলে দিয়েছি 100% টিচার আসবে এবং social distance maintain করে এবং সেখানে স্বাস্থ্যবিধি মেনে যেন ক্লাস চলে, সেদিকে গুরুত্ব দেওয়ার জন্য বলছি। 7 তারিখেও আমি কিছু স্কুলে গিয়েছিলাম প্রথম দিন, কিছু কলেজেও গিয়েছি। কলেজের ক্ষেত্রে সব সেমিস্টার খোলা, সেক্ষেত্রে প্রিন্সিপালরা ঠিক করবে honours course, pass course, কবে কে আসবে, odd number, even number কীভাবে আনবে, তারা ঠিক করবে। আর স্কুলের ক্ষেত্রে আমরা 10 এবং 12 আমরা পুরোপুরি খুলে দিয়েছি। কোথাও কোথাও পুরো মাত্রা স্টুডেন্ট প্রেজেন্ট আছে, কোথাও কোথাও খুব কম, আবার কোথাও কোথাও মাঝারি ধরনের। শিক্ষক শিক্ষিকারা চাইছে, চেষ্টা করছে হোয়াটসঅ্যাপের মাধ্যমে বা তাদের ফোন নম্বরের মাধ্যমে তাদের স্কুলে আনার জন্য। তো চেষ্টা জারি আছে এবং ক্লাস চলছে। তো আজকে তিন চারটা স্কুলে গিয়েছি, উমাকান্ত একাডেমি, এখন যেখানে দাঁড়িয়ে আছি বুজং, বাণী বিদ্যাপীঠ, বাণী সকালে ছিল ক্লাস, তবু আমি কিছু ছাত্রকে গিয়ে পেয়েছি। রামনগর গার্লসে কোনো স্টুডেন্ট পাইনি, কারণ আছেই মাত্র ক্লাস 10, ওখানে 12 নেই। 10-এর মধ্যে মাত্র 14 জন মেয়ে পড়ে, তো 14 জন মেয়ের মধ্যে আজকে কেউ প্রেজেন্ট থাকেনি। আমি শিক্ষক শিক্ষিকাদের অনুরোধ করেছি, ওনারা যেন কন্ট্যাক্ট করে ছাত্রছাত্রী, ছাত্রীদের সাথে এবং গার্জিয়ানদের সাথে। আমি নিজেও স্টুডেন্টের সাথে, দু একজনের সাথে ফোনে কথা বলেছি এবং গার্জিয়ানদের সাথেও কথা বলেছি। আমি বলেছি কালকে আবার ওই স্কুলে যেতে পারি, সুতরাং কালকে যেন রামনগর গার্লসের যেন স্টুডেন্ট আসে। আমাদের শিক্ষক শিক্ষিকারা চেষ্টা করছে। আমরা তবু চাইব, করোনা একদম শেষ হয়ে যায়নি, এটা থাকলেও এই যুদ্ধে আমাদের জয়ী হতে হবে, কিন্তু একজনের ছাত্রের জীবন থেকে যেন একটা বছর নষ্ট না হয়ে যায়। আপনারা জানেন, আমরা বছর বাঁচাও পর্যন্ত করেছি এবং বছর বাঁচাওর স্টুডেন্টরাও এখন ক্লাস শুরু করতে পারছে। যেহেতু অনেক দিন নষ্ট হয়ে গেছে, 70% সিলেবাস থাকবে, 30% সিলেবাস বাদ হয়ে যাবে। সিবিএসইও তাই করেছে, ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদও তাই করেছে। আমরা চেষ্টা করছি, সামনে যে 3-4 মাস রয়েছে, এই মাসের মধ্যে, যদিও এর আগে আমাদের শিক্ষক শিক্ষিকারা অনলাইনের মাধ্যমে, হোয়াটসঅ্যাপের মাধ্যমে, অনলাইনের মাধ্যমে এবং টিভি চ্যানেলগুলির মাধ্যমে ক্লাস করেছিল, কিন্তু সবার কাছে স্মার্টফোন নেই, সেই জন্য আমরা স্কুল খুলেছি এবং ক্লাস চলছে। এবং শিক্ষক শিক্ষিকাদের অনুরোধ করেছি, ছুটির পরেও যাতে যারা ছাত্রছাত্রীদের অনলাইনে যেন ক্লাসটা চালু থাকে, এটা ওনাদের অনুরোধ আমরা করছি। কোথাও কোথাও এই কাজটা ওরা করছে, সেই জন্য তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এবং যারা শিক্ষাপ্রেমী, যারা অভিভাবক অভিভাবিকা এবং ছাত্রছাত্রী, সবাইকে অনুরোধ করব যে শিক্ষাবর্ষটা যাতে নষ্ট না হয় সেটা লক্ষ্য রেখে, কারণ online class R physical class Gulf of difference, সেই জন্য আমরা ক্লাসে আসার জন্য অনুরোধ করছি। কিন্তু সব জায়গায় স্যানিটাইজেশন থাকছে, মাস্ক পরিহিত অবস্থা আপনারা দেখছেন, স্কুলে ক্লাসে গেছেন, সবারই মাস্ক রয়েছে। প্রত্যেকটি স্কুলে আমি দেখেছি কোনো ছেলে মেয়ের, একটা মাত্র ছেলের উমাকান্তর শুধু মাস্ক ছিল না, কিন্তু মাস্ক এনেছে, মাস্কের ফিতাটা ছিঁড়ে গেছে, সাথে সাথে শিক্ষক মহাশয় তাকে মাস্ক দিচ্ছে। Corona bemukni jarwi kirilai rwngnokni rwngphwrwngnai, rwngswrwngnairok rwngnogo thangraklaiya hwnphano rwngswrwngnairokni thinang kaham sanmani bagwi buma buphasongni gosimung nawino rwngswrwngnairok rwngnogo phainai hwnwi sakha rwngmontri. Thangnai 2019 bisio Jirania Matobari Lahar Kotor amchaio TSF ni NESO bai ringjak CAB no sejawi choba khlaithani raida chayawi firing khlaijakha, Tiprasa siklarokni sago silai guli nangkha. CAA no batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. CAA no notice o batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. NESO long live. Long live, long live. NESO long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Notice o CAA choli glak. Choli glak, choli glak. Notice o CAA choli glak. Choli glak, choli glak. Notice o CAA choli glak. Choli glak, choli glak. TSF ni hojlai. NESO ni hojlai. Tinini Black Day success ma khainai. Ma khainai, ma khainai. North East Black Day success ma khainai. Ma khainai, ma khainai. North East ni Black Day no success ma khainai. Ma khainai, ma khainai. North East ni Black Day no success ma khainai. Ma khainai, ma khainai. CAA no chwng maniya. Maniya, maniya. CAA no chwng maniya. Maniya, maniya. North East o CAA chwng gosiya. Gosiya, gosiya. NESO long live. Long live, long live. Tinini NESO bai saklaijak CAA no chwng batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. North East o chwng Black Day palon ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Black Day no chwng maninai. Maninai, maninai. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. NESO long live. Long live, long live. North East o CAA choli glak. Choli glak, choli glak. North East o CAA choli glak. Choli glak, choli glak. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. CAA no phwnang manglak. Manglak, manglak. CAA hai hai. Hai hai, hai hai. জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। CAA ni jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Jobab nwng ma rinai. Ma rinai, ma rinai. CAA no. Nini mung tamo wngkha? Ang, ani mung Bishu Kumar Debbarma, ang TSF Central Committee President. Tini obono chwng tini Black Day palaimani hwnkha khe, thangnai 2019 o je Parliament o CAB no pass khlai CAA wngkha, 8 wngkha. Obono chwng oppose khlaio, chwng gosina haiya chini Tripura hani takhuk bukhukrok, tei chwng TSF. Tei aboni yagulo tini NESO bai kobokjak je o 11 December ni salo chwng Black Day, sara North East o chwng palailaio chini NESO soho, chini TSF soho. Hwnkhe chwng obono sana muchungo, chwng o CAA no chwng gosina harimaya TSF ni wngwi aswkno. Hwnkhe tabukno Tripura hasteo kwbangma thwng kwrwng bodolrok tongwi tongo. O CAA no twinai kunu kok thaisa sarakya. Borokni thani o nini kok kwcharmung tamo tongnai? Actually naidi, CAA jehetu chini Tripura hao implement wngkha, hwnkhe chini Tiprasa je bukung bara, kungthai bara rokni mane ostitw kwmai thangna hai ma tongo. Abagwi je intellectual rok, je si tongnai rok, sai manai rok, borok chwng bai baksa, pal baksa agok phainani bagwi chwng TSF ni pokho wngwi ang kobokna muchungo. Hwnkhe thangnai 9 December o nukha, kaisa thwngkwrwng bodolrok borok oppose khlaikha. Hwnkhe a salo wngkha khe chini wngkha o Lok Sabha o pass wngmani, tini ni sal hwnkhe Rajya Sabha o pass wngmani. A bagwi chwng tini thangnai chwng NESU je bon daukma haino tini bo chwng a salno romwino tini Black Day chwng palai tongo. Thangnai bisi 8 January o Dosramo chini Tiprasarok aro belai khe satok pitok khaijakmani, obono kebengwi nai. Bwskangni bisi rogo bobo hai planning? Actually, chwng thangnai o bo chwng chini CCC meeting o chwng obono decision nahalaikha. Chwng norokni press media, je print media tei electronic media ni bisingtwi chwng obono saklaikha, phainai 8 January 2021 o chwng chini Dosram Madhab Bari a chongmani o chwng kaham chwng gathering program nahanai. Chini Tripura hao chwng thangnai, lai thangnai 19 je 8 January o chini bororok mane police proshasonni guli bai dukhu mankha, aborokno muitu khlai chwng obono protest khaimani bagwi chwng a salo muitu khlaino chwng bwskangni salo abono palainai. Joto Tipra hani takhuk tei bukhuk songrok Tiprasarokno chwng kobokna muchungo, tini TSF ni pokho wngwi a salo bo jotono a jaga join khai phaibainani bagwi. Sakni soi manthaini sanmungno twi Agulini City Center bwskango chongya salni bagwi achuk choba khlai tongo khorok sisa Thamra nwichitam phwrwngnairok Joint Movement Committee ni bwkhaktwi. Sakni soi manthaini sanmungno twi Agulini City Center bwskango chongya salni bagwi achuk choba khlai tongo khorok sisa Thamra nwichitam rwng phwrwngnai Joint Movement Committee. Tamoni hwnba hasteni montri okra borokno je kok rimani, a kok rimanino narwkya wngwi thansa khlai khorok sisa Thamra nwichitam rwng phwrwngnai rok samung bwtang naharna nangkha. Achuk choba khaimani tini bai salba kakha. Tini bai salba kamano rwgwi khorok sisa Thamra nwichitam rwng phwrwngnai rok khoroksa kok narwkna thangtani sakha, lukuphan raida twi lamao borok achuk choba khlai tongnai. Montri okra sal bwswk jora twi nogo achugwi tongwi mano abo borok nainai. Tei borok mungsa swngmung swngliya, hodani bekreng swnamnai rokno se tabuk lamao achuklaijak. Abono karwibo borok teibo sakha, khorok sisa Thamra nwichitam rwng phwrwngnai jephru borok sebo khlai talo rang mano, o rangno jotono hatio baniya thwngnai rokni yago riphaio. Baksa ba nok nukhungni samung khlai rio o rang baino. Hatio baniya thwngnairok tei khorok sisa Thamra nwichitam rwng phwrwngnai borokni nukhungo baksa baksa samung khlaino chawi sal kati tongo. ভয়ঙ্কর পরিণতিতে আমাদের 76টা প্রাণ চলে গেছে। আজকে ফুটফুটে শিশুরা কেউ মাতৃহারা, কেউ পিতৃহারা হয়েছে আপনার এই মিথ্যা প্রতিশ্রুতির কারণে। কেন করেছেন আমাদের সাথে এত দ্বিচারিতা? ভালোবাসা যদি দেখাতেই হয় আমাদের প্রতি, তাহলে তো আপনি আমাদের স্যালারিটা বন্ধ করতেন না, আমাদের কাজটা কেড়ে নিতেন না, তাহলে বুঝতাম যে আপনি সিম্প্যাথাইজ। ক্যামেরার সামনে বসে বলছেন সিম্প্যাথাইজ, কিছুদিন পর কর্মচ্যুত করে বাড়িতে পাঠিয়ে দিলেন, তারপরে বলছেন 10,323 আমার দপ্তরের কেউ না, তার আগে বলতেন আমার পরিবারের লোক। এটা কেমন কথা আপনার? আমরা তো সেটা আশা করিনি আপনার কাছে। আমরা তো বাঁচতে চেয়েছিলাম। আপনি যে নতুন দিশা করেছিলেন বিদ্যালয়ে, সেই নতুন দিশাতে 10,323-এর শিক্ষক শিক্ষিকারা কি কাজ করেনি? করেননি ম্যাডাম? নতুন দিশাতে আমরা সবাই তো করেছি। আমাদের সকলের মিলিত প্রচেষ্টাতে আপনার নতুন দিশা সার্থক করে দিয়েছি আমরা। আমরা তো অবাধ্য হইনি, আমরা তো বলিনি যে আমরা কাজ করব না। আপনার শিক্ষা দপ্তরের যে নতুন দিশা, তাকে সাফল্যের চূড়ায় আমরা নিয়ে গেছি। সেটা কেন? সেটা কেন? তাহলে আপনি মঙ্গল গ্রহে চলে যান না। কারণ এখানে যা রয়েছে সব তো আগের সরকারের, শুধু 10,323টা তো, সবকিছুই তো আগের সরকারের তৈরি করা জিনিস রয়েছে। শুধু আমরাই কেন আগের সরকারের পাপের বোঝা হব? আমাদের সাথে কেন এত বেইমানি? কেন দ্বিচারিতা? আজ আমরা শিশুদেরকে নিয়ে রাস্তায় কেন? তার জবাব কিন্তু 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসী আপনার কাছে চাইবে। শুধু আমরা নয়, শুধু আমরা চাইবো না, তার জবাব আপনাকে দিতেই হবে, এটা মনে রাখবেন। Montri okra khorok 133 rwng phwrwngnai haste rwng tang bedego achukthai bukcha 9000 tong hwn phano o jagao borokno tiyar tongna bagwi sa phano khorok 133 rwng phwrwng Joint Movement Committee borokni achuk choba khlaino tongo. Tabuk naithai kwlaio haphang borokno achuk choba khlai tongmani bahai khe rwsawi naimano abono naithai kwlaio. 31 Battalion BSF ni bwkhaktwi thwi kwthar thwinai sengkrakrokno borom rwjakha Bogapha amchaio. Tini December 11 salmari pha salo pandani bisingtwi Bogapha BSF 31 Battalion ni luajimung bai 1971 bisio Bad Pakistan chobao thwi kwthar thwinai sengkrakrokno borom rwjakha. Tini no o pandao manjakha DIG Jamil Ahmed, 36 Battalion ni BSF Commandant Dinesh Kumar, 31 Battalion ni BSF ni Commandant Rajiv Kumar, SOS, ORS Battalion ni kubun tangphanrok. Tini no o borom rwma pandao no twiwi joto kokthum sawi khwna rwkha 31 Battalion ni Commandant Rajiv Kumar. Bo sakha, tini hai salo 1971 bisio Bad Pakistan chobao 31 Battalion ni khorok 13 thwi kwthar thwikha sengkrakrok. O kha kotor sengkrakrokno muitu khuwi tini borom yapharma panda songchajakha hwnwi sakha. Indo पाक वार में 31 बटालियन पंजाब राज्य के मंदोर सेक्टर में तैनात थी। जो बीओपी राजा मोतम 30 बटालियन के पास में था, उस समय आर्मी ने अपनी 2-2 टैक्टिकल प्रोग्राम के मुताबिक बीएसएफ को आदेश दिया कि आप राजा मोतम बीओपी को खाली करें। जब बीएसएफ ने उस बीओपी को खाली किया, तो पाकिस्तान आर्मी के 9 बलूच ने उस पर कब्जा कर लिया। अगेन, उस समय जो आर्मी के ब्रिगेड कमांडर थे, उन्होंने 31 बटालियन के कमांडेंट संपूर्णानंद को आदेश दिया कि आप इस बीओपी को 7 दिसंबर तक इसको दोबारा कब्जा करें। बीएसएफ का रोल अटैक नहीं है, बीएसएफ अटैक करना आर्मी का काम है, बट बीएसएफ की गौरवशाली परंपरा में बीएसएफ को अटैक का टास्क आर्मी ने दिया और कमांडेंट संपूर्णानंद ने उस कार्य को श्री रामकृष्ण बाधवा को सौंपा गया। श्री रामकृष्ण बाधवा को दो प्लाटून स्ट्रेंथ दिया गया राजा मोतम बीओपी पे अटैक करने के लिए। श्री are के बाधवा ने अपनी पूरी प्लानिंग की और अपना अटैक किया। उसमें जो मेन पहलू क्या था अटैक का, सबसे इंपॉर्टेंट था कि बीएसएफ जवानों का हौसला। उन्होंने दुश्मन को धोखा दिया। दुश्मन को यह महसूस कराया गया कि आपकी इस पोस्ट पे एक बटालियन अटैक कर रही है, जबकि हमारे पास क्या था, दो प्लाटून थी। दोनों प्लाटूनों ने पोस्ट को चारों तरफ से घेर लिया और एक तय समय पर सबने वार क्राई किया, बोले सो निहाल सत श्री अकाल। ये 31 battalion PAP battalion थी, जिसमें मैक्सिमम ट्रूप्स थे वो उस समय वो पंजाब के थे। हमारा पंजाब का रेजिमेंट का जो वार क्राई है, बोले सो निहाल सत श्री अकाल। उन्होंने इतना ऐसा वार क्राई किया कि दुश्मन को महसूस हुआ कि इस पोस्ट पे एक पूरी बटालियन अटैक कर रही है। बाधवा साहब और उनकी टीम ने किया। बाधवा साहब ने खुद अपने ट्रूप्स को आगे से लीड किया और 9 बलूच, जो पाकिस्तान आर्मी की काफ़ी रेगुलर बटालियन है, उसके हरा करके 7 दिसंबर को तय आदेश के मुताबिक उस बीओपी पर दोबारा कब्जा कर लिया। उसके बाद पाकिस्तान ने उनकी आर्मी को आदेश मिला कि नहीं, आप इस बीओपी पर दोबारा काउंटर अटैक करेंगे। लड़ाई में क्या होता है, एक फोर्स अटैक करती है, दूसरी force counter attack करती है। 10 तारीख को 9 बलूच ने अगेन उस पोस्ट पे battalion level counter attack किया। और समझ सकते हैं, एक बटालियन में छह कंपनी होती है और हमारा वहाँ पर केवल दो प्लाटून था। दो प्लाटून के खिलाफ एक पूरी बटालियन ने वहाँ पे अटैक किया। 6 तारीख को शाम को अटैक किया। पूरी रात लड़ाई चलती रही, उथम पुथम लड़ाई चलती रही। हमारे ट्रूप्स ने उनका बहादुरी से उसका मुकाबला किया और उन्होंने उसको सपोर्ट करने के लिए आरटी और मोर्टार का वो सपोर्ट दे रहे थे। 7 तारीख को सुबह 9 बज के 20 मिनट में आर्मी के एक स्प्लिंटर गोली रामकृष्ण बाधवा जी के गले को चीरते हुए निकल गई और वो वीर गति को प्राप्त हुए। उस पूरे घटना में उनके अलावा जो हमारे आप देख रहे हैं, आपके सामने सबका नाम लिखा हुआ है, टोटल 31 वाहिनी के नौ लोग शहीद हुए थे। उनमें श्री आर के बाधवा जी को महावीर चक्रा मिला। 31 बटालियन की हिस्ट्री है, हम पूरे बीएसएफ में एकमात्र बटालियन है जिनके पास की महावीर चक्रा है। बीएसएफ को एक ही महावीर चक्रा मिला है। महावीर चक्रा लड़ाई के मैदान में मिलता है, तो एक ही महावीर चक्रा मिला है, वो बीएसएफ को मिला है। तो हमने आज ही के दिन उनका डेथ हुआ था, तो यहाँ पे हमने एक प्रोग्राम किया। आज भी आपने पता होगा कि ये 50वां सालगिरह है, जब 71 में बांग्लादेश को लिबरेट किया गया था, तो आज ये 50वां साल है उनको, उसका सालगिरह है। उसी अवसर पर हमने अपने शहीदों को याद करने के लिए एक कार्यक्रम रखा। Tiprasa fireman Biswajit Debbarma butharjakmani sal nwichi salni ulo Unakoti Hangkor Demdung kamio thangwi sogwikha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Tiprasa fireman Biswajit Debbarma butharjakmani sal nwichi ni ulo Unakoti Hangkor Demdung kamio thangwi sogwikha Tiprasa Hamkrai Montri. Kok rwkha, bui butharjaknai Biswajit Debbarmani nukhungo haphangni bwkhaktwi sepsap rwjaknai. Tini December 11 salmari pha sal phungni jorao thwi thangjak Biswajit Debbarmani nukhungni borokrok bai thangwi malaikha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Thangwi nugwikha, thwi thangjak Biswajit Debbarmani nukhung belai bigra. Ration card, BPL, jagarok kwrwi. Nok nukhung chukhru bakhru wngjak. Fireman ni sebok manmani sampa sikon. Buma buphasong umor rakjak, hik tei bwsa bwrwi khoroksa tongo. Bibi bo hwnjaknai khoroksa tongo, phiya bobo kwrwi nukhung. Haini bai Tiprasa Hamkrai tang bedekni bwkhaktwi nok khungsa rwnani hwnwi kok rwkha. Aswk simiya social pension, nukhungni khoroksano sebok tei rang rwjaknai hwnwi sakha Tiprasa Hamkrai Montri. Ang belai khe kha khamkha, ang uansugwi maya je aswk gorib poribar, kwrwi poribar ang siya. Je borok nok rok nugwi ang belai khe kha khamkha. Oboise ang lerwi phaikha, kintu khub besto rok sai mano. Ang to sara Tripura guri tongo, sara Bharat guri tongo. Aboni bagwi ang somoi mai phai maliya. Oboise chini party torof theke chwng puila dino chwng rohoro, chini kaisa team phai thangkha, chini MLA rok phai thangkha. Tini ang sokphaikha oro. Nukha je boni poribar, BPL family, boni buphani bo kuno jaga jomi kwrwi, borokno chwng help khainai, sahajyo khainai. Boni buphano jate social pension, Biswajit ni buphano rwna bagwi chwng chesta khainai. Tei Biswajit ni bibijwk ni bwsajwk maha tongo, bo khe gorib, bo tabuk class 6 o porai tongo. Bono bo haino Biswajit ni bibijwkno ang chesta khlainai, Eklavya School, Kumarghat o tongo, aro free education, class 3 hoite class 12 jora, abo jotono free, aro borti khaina bagwi ang chesta khlainai. Teibo ang tini welfare department hoite bo nok, borok nok tongmano, Biswajit ni buphan nokno chwng tang rinai, abo ang chesta khlainai. Tei obono chwng ma sao je eto deprive borokni family, bo bwsa khoroksa sa heng khnakha, bo bwsano masano bwsa kamai khainai, chakri mamani kwtal, abo belai khe durbhagyo, abo wngwi thangkha. Abono chwng boni poribarni bagwi chwng tabuk jeng mangwi thangkha. Chwng bwswk dwrwi sahajyo khaimano, abo chwng manainai. Sudu chwng montri ya, sorkar ya, takhuk bukhuk chini jati bongso, borokno bo ang koinai je Biswajit ni poribarno kisa naina wngthung. Tamo khe chwng joto sai mano, borokni poribar belai durbol, belai gorib. Aboni bagwi ang jotono koinai, chini takhuk bukhuk, chini bayachari, chini grambasi, jotono no jate Biswajit ni poribarno help khaina bagwi, borokno chubana bagwi ang jotono koio. Belai kwrwi nukhung ajumni lama kosorjak. Haini bai Biswajit ni bubainajwk rem dogo porwi tongnaino Kumarghat Ekalavya School o free education no admission khlai rwnani chaitongnai hwnwi kok rwkha Tiprasa Hamkrai Montri. Lerwi phano haphangni montri no nukhungo nugwi tei bini bukhuktwi sep sap manani kok sajagwi. Lerwi phano haphangni montri no nukhungo achukjak nugwi tei bini bukhuktwi sep sap manani sajagwi uanajak jorao kisale kha helengkana hwnwi khakao amchaini nugwi tongnai lukurok. Bolong swbai tongthai snamkha, aguli snamkha, hukthai aji thai snamjakha, bolongo tongnai mal matarok tongna thai kwrwikha. Oroi poroi chawi bolong beraijak bolongni mal matarok. Bolongo tabuk chamung kwrwikha, bolongni mal matarok chamung rwtwgwi ubrumkha yang ayang bolongni manwi. Bolong swbaiwi tongthai swnamjakha, aguli swnamjakha, hukthai, habathai, achithai swnamjakha. Bolongo tongnai mal matarok tongna thai kwrwi wngkha, oroi poroi chawi bolong beraikha bolongni mal matarok. Bolongo tabuk agini hai chamung kwrwikha, bolongni mal matarok chamung rutugwi ubrumkha yang ayang. Bolongni manwi phanrokno naikolnani bagwi, mwrwknani bagwi bolong tang bedek tongo. Haiphano bolong sampao tongnai Tiprasarokni langma tabuk belaino jwngjalo klaijak. Yasa phasing buini dophani borok bai tei yasa phasing bolongni mal matarok bai kengaima khorang khwnanai kwrwi Tiprasarokni haphangni thani sanwibo haphang siring siring. Biyang thangnai sal bwrwng ajimungni lama swbaijagwi tongo Khowai hangkorni juda juda amchaio thangnai sal kolok romwi Tiprasarok bolongni mayung bai. Khowai hangkor, Khowai Forest Range bai khopjak Twising Gram ADC Village Rubber Bagan kamio haino hai bolongni mayung kuthung choprowi kotor kotor rubber bwtwi phaijak rubber buphang swbai kwlangjak baikha. 1984 bisio beneficiary swnamwi rubber kai rwjakha haphang bai. Aphuruni simino mayung bai swbaijakmang swbaijakmang hathai bukcha wngwi thangkha. Haino hai 2015 bisio replantation khwlaiwi jani jani nokphangni thani barja yapharwi rwjakha, jani jani rubber bwtwi kailaibo tongkha. Abo haikheno nok nukhung bwsa bwtwi pusi tonglaijamani. Phiya choyawi mayung kwthwng bai swbaijakmang swbaijakmang tabuk hathai bukcha haino hai wngna phasing thangwi tongkha. O kamio khung bara nukhung tongo, jotonino rubber buphang kaijak o hatairogo. Jotonino swbaijak baikha, thinango rang puisa ajinai imang nugwi rubber kailaimani, imang baijagwi haphangni thanio koilaijak, dera maswk supungwi rwkheba borokni bagwi belaino chanai. Khwnai naidi, rubber buphang swbaijak Tiprasa tong kosong lukurok tamo sai tongkha haphangni thani. Ani oro hwnkhe 2015 no himi jora rubber swbaijakmani mayung habwi swbaimani tini swk jora swbai tongo. Mayung phaio somoio 15-20 ta. Noni kamini bumungrok le tamo? Chini kamini bumung khe Rubber Bagan Para. Khowai district. Khowai district. Bwswk rok khoi khoti wngkha nini tini o rubber swbaijakmani? Tini ni o prai o jaga o ani 18.5 kani tongthani o sompurno bai bai aro tini baimani hingkha khe to tini mo horo baimani hingkha khe prai 150 ta moto baikha. Abo ki mature wngjak da? Mature to agami bosor, de 2 bosor ni bisingo hwnkhe mature wngnai. Amo hai somoi tak swbaijago tongo ta. Jeta agi o jaga o 18 kani tongmani bisingo, 18.5 kani tongmani bisingo oro tabuk jeta tongmani mayung swbai tong, baki tongmani himi tei 200-250 ta, 250 ta se tongani kho. Tar mane bwskangni sal rogo mane pai phano thangmano? Pai phano thangmano, pas paisinai. Asa kwrwikha. Hingke tabuk je IPFT BJP kwthaui haphang khajak nwng, o haphang no le ni hoite da mo rubber manwi kaimani na agini haphang rima da no? Emne khe to 2015 solo rikha, agi je somoyo CPM sorkar tongphuru. Hingke tabuk je o jaga o bolongni mayung bai swbaijak tongmani nwng, abono twi bolong hamkrai montri ya khe ba forest range office ni je bolong tang bedek ni bolong brindia rok bai ya khe ba oroni forest department bai kok da salaikha? Kok khe to salaijaya kheno hinmano. Tabuk swk jora khe to. Waisa wuisu phano nwng o para rogo, kami rogo, rubber bagan rogo forest department rok phai na naiphai je rubber swbaijakmani babotwi rogo? Phaima khe to bisi brum brum phaio. Hingke phai phano borok kunu improve khaiya ta borok, omo je phaio swbaio, mwtwi khe chwngno mane kaisa mwtwi khaiya hwnwi kaisa kok rikma kwlangmani kwrwi. Emne tabuk nwng tamo haphangni thani kok kwcharnai jini je rubber bagani twi na nwng kisa swk oboni twi nini nogrogo je nwng asa mani omo rubber ni wngkha mankha hwnkhe phosol mankha hwnkhe obo nwng thangwi sanai tang, bini jibon thanai asa tongmani tabuk nini imang chawi thangkha rubber to kwrwi kha nini bai thangwi khe chini mangpili bo phaikha hwnkhe nwng sorkarno tamo kok kwcharnai? Abono sorkar thani naio ta, chwng jeta chwngni basi thai no chwng naima jaga o tabuk tini mohai khe wng thangmai kha hwnkhe to swbaijago, khugui chajago, nosto khai kwlangjago hwnkhe to chini bobishoto ondhokar no wng thangkha ekdigi o, chwng tei hamnani digi to kwrwi kha. Tabuk sorkar se chwngno aboni bagwi naisinai. Chwng uansugo ta. Nini bumung khe? Ani bumung khe Mirnal Debbarma. Nini babani bumung? Anil Debbarma. Mayung khe eko 2015 ni simi swbaimani, tabuk 2020 jora swbai tongo. Nini mo rubber bagan je aswk keseng, mo bwtwi agi oro nwng kwcharogo kailiya da? Kwcharogo joto kaijakmani kom, mwtwi kheno mayung bosor bosor phaio, swbaio, chao khai wngwi tong ta. Emne bwswk kaijak tongmani nwng bagano? Rubber khai 675. 675. Bwswk boyas wngkha nini mo? Ani mo khai to 15 kaimani. 15 kaimani? Tar mane 7 bosor. 5 bosor. 5 bosor. Hingke tabuk rubber emne tabuk nini mo je khoi khoti wngmani oro bwswk rok khoi khoti wngkha na? Ani oro eko khoi khoti wngmani khe 400, 500 rok thangkha na. 700 ni bisingo 400, 500 rok thangkha na. Nwng mo rubber kaiphuru rogo sorkari kha ba haphangni bwkhaktwi rok mani kaimani, ya khe ba nini yakni kolom twini rang bai de kaimani nwng? Mo kaimani khe sorkarni haphangni rang bai kairio, kairima khai. Hingke norok o jagani bolong hamkrai ya khe ba forest minister abo kok da salaikha je nini mo se khoti wngmani, bolong naikolnai je oroni forest department abo kok da salaikha. O montri rok bai khe to salaijaya, o nokho rok bai khe forest rok bai khe to nuhunwi wainwi waitham phunuk laikha, salaikha, eko kono dabi dubu maya ta. Nwng emne forest haba nok rogo koimung bwlai rok ri rikha, dorkhasto rok? Dorkhasto rok khe rikha. O receipt copy rok je agi rimani nini thani to tong? Ani thani le kwrwi, bong thani rijak ta. Norokno receipt copy rok riya da agi office ni hai? Riya. Riya. Nini bumung khe? Haripad Debbarma. Nwng bo block bai khopjak? Champahar block, Tulasikor. Range office khe nini? Forest range office bo? Khowai. Abo bo rubber no mo hwnkha hwnkhe 1984 ni hoite chini mo bagan wngmani. 1984 o chwngno jokhon te beneficiary swnambwi oro tubui phaikha, jumi punarbason riwi, aphuru je kaimani rubber. Hwnkhe aphuru no hoite no motamuti tabuk swk jora je mayung o jaga o phaiwi je buphang no swbaio, tei hupre o abo hai khe mangno butharwi se bai kha eko mo kotor buphang abo bo rubber tongmani no. Abo hai khe borok bwsak hupre o bukur khugsa o atwi mang atwi mang thwi thamai kha, oro motamuti tongo 500, 600 ta chara tongo, rubber buphang tongo. Kotor buphang agi. Kotor. Hwnkhe aborok jotono eko abo hai khe no nosto wngwi thangbai kha. Hwnkhe aboni pore tabuk 2015 o taisa chwngno government replanting khai rikha. Replanting khai rimani pore o tabuk eko chikon chikon eko mature wngwi chwng tabuk rai tongo. Hwnkhe tabuk khe government bo chwngno yakarwi rikha jani ja porcha yapharwi. Hwnkhe chwng tabuk government bo nailiya. Hwnkhe chini bektigoto kainani moto bo chini sombhob kwrwi kha, tamo hwnkhe je asai tongmani se chini asa nirasa wngwi thangkha. Tamo khe obo hai aswk kotor kotor rubber rok swbaijago. Hwnkhe obo hai khe chini bobisot chini bwsa bwtwi rokno chwng lekha pora khlai tlangna bagwi chini next generation bwsa bwtwini bagwi kunu lama kwrwi kha. Nini o bagan le bwswk kani, oro bwswk rubber buphang tong? Ani oro o hwnkha hwnkhe 1.5 hectare jaga tongmani bisingo prai 750 moto chara kaijak tongo rubber. Hwnkhe 750 ni bisingo tabuk khub tongkhai 250 hoite 300 bara tonglakha. jotono swbai sijak bai khe obo hai khe mano. Tabuk je hao kupulung pokla kwsajakrok aborok khai abo ki tei norok phalwi da mano aborokno? Obo to tei bwtwi khe phal mansinai, joto se kachrepjak wngkojak, ha rijak, pokla bo phati thangbaikha. Obo hai khe mano ego aswk mo area je khali tongbaimani jotono obo hai moso se kotor kotor buphang mangno. Obo hai khe swbaiwi bosor tei bosor swbai mangno tabuk khali wngwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwino chwngbo tabuk swk jora twi ma uansuklaikha, chwng mo hai khe tei wnglailiya. Chwng kaisa social media rokno phano naharwi chwng mo khe ma phunuklaisinai hinwi chwng ma uansuklaikha. Nini bumung khe tamo? Ani bumung hwnkhe Rajmongol Debbarma, ani buphani bumung hwnkhe Lalu Debbarma. Hwnkhe chini mo para hwnkhe Rubber Bagan para, Tulasikor RD block ni under o kwlaio, Tuichingram Gaon Panchayat area. Village. Thik ase, hambai. Tini oro tongo 50 poribar tongo family. 50 poribar bagan oro jottoni no tongo jaga, jotono 9 kani ba 15 kani omo hai khe tongo jottoni no. Hwnkhe eko tabuk agi robo tongmani ba kaimani eko kotor kotor no ses wngkha, oro to agi kotor no tongo, kotor tongmani no hwnkhe tei mayung waroi chao, bukur khugui chao, hwnkhe binas wng thangbaikha. Hwnkhe aboni bagwi tak khali wng tongkha oro, tak chwng kainani phano kainani kunu sombhob kwrwi. Sorkar ya khe ba hapang rok norok tamo rok kok kwcharnai je norok oro 50 family je rubber bai choli tongmani, rubber bai no norok o rubber ni income bai no bwsa bwtwi poribo norok jibon banchi tongo. Ta norok ni oro bagan je khali wng thangkha, norok bobo hai kok rok kwcharnai? Chwng khe to tamo toi ko chwng je chini khoti puron tongmani abo chwng khe to mana muchungo, chwng omo bai se chawi tongwi wngwi tongmani ba chini tei kunu jaga jumi kwrwi, chwng sudu rubber kaio, hwnkhe omo bono chwng asai tongo hai se. Aboni bagwi chwng mo je khoti puron thangmani chwng abo kisa manani wngthun hinwi chwng kisa koijao. Nomo bo forest range bai khopjak? Khowai. Agi norok je bisi kwdwkma ya khe ba bisi kwbangma rubber swbaijagwi phaikha norok o Khowai hangkorni je forest range office rogo norok koimung bwlai ya khe ba saijo mana rok le ririkha norok agi? Emne rile rijak hin khwnao, ang bo aswk sile suchiya, rile rijak hinle khwnao se kata. Abo se riphano kunu reply kwrwi. Bisi kwdwkma obo hai wngma lai thangbaikha? Lai thangbaikha. Norokni thani je koimung bwlai rimani receipt copy rok to tong? Tole tongna chini ani thani le kwrwi tei koyek jona okra chakra ni thani tong hinle khwnao, ani thani khe kwrwi omo hai tei ko. Nini khai rubber bwswk rok khoti wngkha, bwswk bang nini joto? Ani rubber le motamuti 920 ta bwswk tongmani, tabuk motamuti kwrwikha, sudu 150 ta bwswk bwswk tongsu, joto swbai paibaikha, hwnkhe ang khai tabuk kunu khaina kwrwikha, ani khe kunu wngkok kwrwi tabuk, ani khe swbai paiye asana se kwrwikha. Je asa mani abono se wngkok tam hinani puron khailiya wng thangkha. Hwnkhe tabuk khe ang khe tam khai tongsinani abo kisa norokno uansuknai ta. Tabuk nini bumung le tamo? Ani bumung khe Sujit Debbarma. Nini babani bumung le? Moniram Debbarma. Norok joto o para khungchani borok kaisa ADC village o tongo na? Twisingrang ADC village. Twisingrang village. Thangwi tongnani bagwi ajina nangnai. Ajimungni lama tabuk mwnago kwlaijak rubber bagan kamini lukurokni. Hapang borokni phasing khairokma bai naisikya hwnkhe borokni thinang mwnagono kwlaijak sinai. Haini bai koijak hapangno kisa khairokma mokol bai naisikjadi. Hukbar khainairok se chini tei khoroksa buma bupha, tamoni hwnba chwngno salo mai khopnwi chari tongnai borok se. Hukbar khainairok se chini tei khoroksa buma bupha, tamoni hwnba chwngno salo mai khopnwi chari tongnai borok se. Bisi brumno lenaiwi samung khlai borok muikwthwng thaikwthwng khlai hatio phalwi rang aji tongo, abo bai borok borokni nok nukhungo chari khani tonimani. Phiya hapang chubachu jephru phaio, aphuruno juda juda lama phunuk tongo. Babaisa paisung hukbar khainairok hukbarni kerongno bati khlainani bagwi Delhi no kwlwi rwi tonikha. Tei babaisa phaisingbo North East hasteni Tripura hasteo hukbar khainairokbo hukbaro kaham bwthai manmani bagwi BJP haphangno hambai yapharwi tongo hwnwi Manik Das mungwi khoroksa hukbar khainai sakha. Satni simi chengwi maini bithi jotono magna mano. Hasteo lai thangnai yaksi haphangni jorao omohai magna mungsa manya. Hasteo kwtal haphang phaiphuru simino hukbaro haphangni bwkhaktwi juda juda sepsap manwi tongo. Lai thangnai yaksi haphangni jorao omohai sepsarok manya hwnwi sakha. হাল সিজনে আমরা এই গোমতী ফাইজাম দান করে, এরপরে এটা দিয়ে আমরা নির্ভরশীল। এটা বাজারে কত টাকা? বাজার বিক্রি করে, বাজার বিক্রি করার ফলে এটা আমরা নির্ভরশীল হই। কত টাকা করে বিক্রি করেন? এটা 700 টাকা মন। আচ্ছা, সরকারের সহযোগিতা পাননি? হ্যাঁ, সরকারের বীজ, সার, ওষুধ সব পাওয়া যায়। সরকারে দেয়? হ্যাঁ, সরকার। তো এতে আপনারা মানে পরিবার কিভাবে, মানে এইটার উপরে নির্ভর? এটার উপরে আমরা নির্ভরশীল। এই কৃষির উপরে? কৃষির উপরে। আপনার নাম? আমার নাম সঞ্জিত দাস। এই জায়গাটারে কি ধরে? এটা হচ্ছে পশ্চিম ইচামুয়া। মানে কত বছর ধরে আপনারা এই যে কৃষক কাজ করতেছেন? এই কৃষি আমি করণ ধরছি তাহলে আজকে 5 বছর। আচ্ছা। 5 বছর ধরে এই কৃষি করি। তো সরকারের কাছে তো কিছুই হয় না। এরা তো এদিকে তো কিছুটা পা, আমরা তো এদিকে কিচ্ছু পাই না। আচ্ছা। সরকারের সার ওষুধও পাই না, বীজও পাই না। আচ্ছা। নিজের ক্ষেতের বীজই আমরা পূজা দান করি আমরা। মানে তারপরে এটার কি ফসল? মানে এই যে চালটা যে উৎপাদন করতেছেন, মানে এটা কি চাল কর? এটা আপনার এই চাল কো, হয়তো পূজা আছে, তারপরে যাই আপনার এই স্বর্ণ মাসুরি আছে, গোমতী আছে। এটা কি কি? এটা কি চাল? এটা অখন এটা ইয়ে আর কি, গোমতী ফাইজং, গোমতী চাইল। কত টাকা করে বিক্রি করে? এটা কত, 30-35 টাকা করে চাইল, এরকম আর কি। মানে বস্তা কত? হয়তো আপনার বস্তা ধরেন না, কাও 25 কেজি বস্তা আছে। কত টাকা? হয়তো 25 কেজি হলে ধরেন আপনার 850 বা 950 এরকম পরিমাণে পড়ে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক। রেট। বুঝছেন? তো সরকারের কাছে তো কিছুই হয় না। এরা তো এদিকে তো কিছুটা পা, আমরা তো এদিকে কিচ্ছু পাই না। আচ্ছা। সরকারের সার ওষুধও পাই না, বীজও পাই না। আচ্ছা। নিজের ক্ষেতের বীজই আমরা পূজা দান করি আমরা। মানে তারপরে এটার কি ফসল? মানে এই যে চালটা যে উৎপাদন করতেছেন, মানে এটা কি চাল কর? এটা আপনার এই চাল কো, হয়তো পূজা আছে, তারপরে যাই আপনার এই স্বর্ণ মাসুরি আছে, গোমতী আছে। এটা কি কি? এটা কি চাল? এটা অখন এটা ইয়ে আর কি, গোমতী ফাইজং, গোমতী চাইল। কত টাকা করে বিক্রি করে? এটা কত, 30-35 টাকা করে চাইল, এরকম আর কি। মানে বস্তা কত? হয়তো আপনার বস্তা ধরেন না, কাও 25 কেজি বস্তা আছে। মানে কত টাকা? হয়তো 25 কেজি হলে ধরেন আপনার 850 বা 950 এরকম পরিমাণে পড়ে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক। রেট, বুঝছেন না? ঠিক আছে। অবস্থা তো আছে ভালোই। হ্যাঁ। আর এই সরকার তো হাইব্রিড ধান দিছে, হাইব্রিড ধান দিছে, এরপরে দিয়া সার দিছে, এটি মাগনা আর কি। ভালোই ফসল টসল ভালোই হইছে। কি চাল আপনারা? না, হাইব্রিড ধান। মানে এখন কি, মানে নবীন কি? না, নবীন সরকারি না, হাইব্রিড হইলো সরকারি আর কি। হাইব্রিড দিতেছে। হাইব্রিড গোমতী দিছে। গোমতী যেটা না? না, হাইব্রিড। গোমতীটা হইলো আরেকটা। এর আগে আপনারা কোনো রকম কোনো সহযোগিতা পাইছিলেন? হ্যাঁ, পাইছি। এর আগের সিজনেও পাইছি, হাইব্রিড ধানে। পাইছেন? হ্যাঁ, সরকারি প্রতি দিছে? সিজনেই। আচ্ছা, আচ্ছা। সরকারি সারও মাগনা। আচ্ছা, আচ্ছা। এর আগে যে সরকার ছিল? এর আগে সরকারে থাকতে তখন একটু কমই পাইছি। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এখন আপনারা কি অবস্থায় আছেন? ভালোই আছি। আচ্ছা, আপনাদের পরিবার কিভাবে চলছে? ভালোই। মানে এই কৃষির উপরে? হ্যাঁ, কৃষির উপরে। কত বছর ধরে আপনারা কৃষি কাজ করতেছেন? আমি তো কৃষি করি আজকে ধরেন না 15 বছর। আচ্ছা, আচ্ছা। এখন যে চালটা উৎপাদন হইতেছে, এটার নাম কি? এটা আমি তো হাইব্রিড করছি, অনেকে গোমতী করে, অনেকে পূজা করে, যার যেটা ভালো লাগে, বাইট্টা পাইজাম, রঞ্জিত পাইজাম, যার যেটা ভালো লাগে। আপনি কি করছেন? আমি করছি হাইব্রিড আর এই গোমতী পাইজাম। বাজারে এটা কত টাকা বিক্রি করবেন? বাজারে অন্ত সরকার তো গত সিজনে নিছিল 718 টাকা না কত জানি মুঠ, এবার তো কোনো কিছু শুনলাম না আর নিতে টিতে। তারপরে কি আশা আছে? নিলে দেমু। Baksa borok ba thwngrwng bodolni kahamni bagwi hukbar khainairokni chobao thangyawi haphangno kaham sai tongo. Hukbar khainairok jetwi khe bwthai kaham mankha, abono haphang se kaham ma hwnkha. Je hukbar khainairok Delhi o choba khlai tongo, borokni choba khaimani bwthai ma de ma do manya de tongno, abono tabuk naithai kwlaio. Salka Agartala Angan Sancharan Club amchaio Sojot Krishna Sahani nogo hor nangma bai khungtham nok khamwi thangkha, abo bara nok tongmani. Salka Agartala Angan Sancharan Club amchaio Sodor Krishna Sahani nogo hor nangma bai khungtang nok khamwi thapla chakha, khungtang nok tongma bai jotono bara ri tongmani. Horono hor nangmani patimung patikha, hor nango hor bwtharna phaikha fire engine khungtham malkhung phaise horno bwtharmansio. Hor nangma jora nogo kebo phano kwrwi pherang chatini short circuit nangwi se hor khamkhana hwnwi saimankha. Puila fire engine khungsa phai abo bai hor bwthar maya wngwi tei khungnwi malkhung phaite phaiteno nokni manwi khwnwi khamwi joto thapla chaikha. Agartala Aguli amchai hor nangwi kwbangma nok nukhungno khamwi thapla chakha, abo bai nok nukhungni manwi khwnwi sai sai rangmarini derakha. Agartala Angan Sancharan Club amchaio Krishna Sahani nok khamano tei amchaini lukurok koktwma thumnani sai khwnarikha. হতে পারে মনে করেন? শীত না, এমনিতে তো শীতকালে একটু আগুনটা বেশি লাগে, কারণ বর্ষাকালে তো আর আগুন হয় না। দাহ্য পদার্থটা ড্রাই হয়ে থাকে, অতি সহজে আগুন ধরে দিতে পারে। আপনাদের ধারণায় কি মনে হয় এটা? আমার ধারণা তো electric short circuit থেকে লাগছে মনে হয়। এই আনুমানিক কত টাকা ক্ষয়ক্ষতি, কি কোনো ধারণা করা যাচ্ছে? ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণটা ঠিক আমরা বলতে না, এটা মহারাজ ইয়ে করে। আপনারা এখানে এসেছেন, সকলে আপনাদেরকে সাহায্য করেছে? অবশ্যই, অবশ্যই। তবে প্রথম অবস্থা ওদিকে তো জল নিতে একটু অসুবিধা করছিল, মালিক জল দিতে চাইছিল না পুকুর থেকে। মাঝপথে বন্ধ আসতো ইঞ্জিন, তারপর জনসাধারণের আবার চালু করার লেগে হচ্ছে, তারপর আমরা চালু করছি, আবার জল দিচ্ছি, এখন সম্পূর্ণ নিয়ন্ত্রণে। আপনার পরিচয়টা কি? আমার নাম রতন কুমার সাহা, sub officer, Agartala fire station. Thank you. 10:30, 10:30র সময় আমরা খবর পাইছি যে দলেশ্বর রামকৃষ্ণ মিশনের পেছনে এক বাড়িতে আগুন লাগছে। তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে মহারাজগঞ্জ বাজারে কল দিয়ে দিছি যে তোমরা তাড়াতাড়ি মুভ করো, কারণ তারা কাছে আছে। তারা হয়েছে, তারার সঙ্গে সঙ্গে আমরা ঢুকছি আরেকটা রাস্তা দিয়ে। ঢুকতে অসুবিধা হয়েছে, রাস্তা সরু, আপনার ঢুকতে একটু ব্যাঘাত সৃষ্টি হয়েছে, তারপর আমরা কাজ করতে পারছি। আগুন এখন সম্পূর্ণ নিয়ন্ত্রণে। লাগছে, কি নাম মালিকের? সজল কৃষ্ণ সাহা। কি, মানে, কিভাবে আগুনটা লাগছে? আগুনটা তো শর্ট সার্কিট হইব। কটার সময় লেগেছে এটা? আগুন লাগছে, তারা তখন তো ঘরে আসতো না। কটার সময় লেগেছে? কয়টা? ঠিক আছে, হ্যাঁ? 10টা, প্রায় 10টা। 10টা নাগাদ। 10টা নাগাদ লাগছে। মানে, এই বাড়িতে কয়টা ঘর, কয়টা ছিল? এটা এখানে তিনটা রুম আসলো। তিনটা রুম আসলো, ইয়ো, ভাড়াটিয়া হিসাবে ভাড়াটিয়া। কত? তারা যে এই ঘরটা যে পড়ে গেছে, এই তারা ভাড়া থাকতেই পারে, আজকে ধরুন 17 থেকে 18 বছর হইব। আচ্ছা। ভাড়া থাকতে পারে। আর এক্ষণে তারা তো সর্বস্ব সবই পড়ে গেছে গা। তারা শুধু পরনে যেটা আছে, বাইরে যেটা আসলো, পরনে যেটা আছে এটাই। তারা কাগজপত্র প্লাস সব কিছু ইন্স্যুরেন্স সব পড়ে গেছে গা, কাগজপত্র, আধার কার্ড থেকে আরম্ভ করে, ভোটার কার্ড থেকে আরম্ভ করে সব পড়ে গেছে গা তারা। স্বর্ণ জিনিস সব নষ্ট হয়ে গেছে গা, যা আসলো। মানে খুব কষ্টই চলতো তারা। কষ্টই চলতো, এই জায়গায়, এই যারা অবস্থা। ভাড়া থাকতো তাদের নাম কি ছিল? যারা ভাড়া থাকতো তার নাম হইলো টুটন দাস, আর ওনার মিসেসের নাম হইতেছে গা রীতা ঘোষ। হ্যাঁ, যে তারা এনে 17-18 বছর ধরে ভাড়া থাকতো। প্লাস আমরা 9 নং বনমালীপুরের ভিতরে তারা ভাড়া থাকতো আজকে ধরেন 30-35 বছর ধরে ভাড়া। তারার অরিজিনাল বাড়ি হইতেছে গা ভুবন বন, ওদিক, আপনার উষা বাজার। আর তারা 30-35 বছর ধরে তারা মঠ স্ট্যান্ড বা জয়গুরু বা মরসুমনি এনে থাকে, কিন্তু এই জায়গার মধ্যে 17-18 বছর ধরে থাকতেছে এই বাড়ি, সাহা বাড়িতে। অরিজিনাল মালিক কে? অরিজিনাল মালিকের নামটা কি? সাহা কি? সজল কৃষ্ণ সাহা। সজল কৃষ্ণ সাহা। কতটা ফ্যামিলি ভাড়া থাকতো? হ্যাঁ? কতটা ফ্যামিলি ভাড়া থাকতো? ইয়ানো কয়টা? দুইটা ফ্যামিলি। একটা ভাড়াটিয়া আসছিল না? আছে। এই যে ঘরটি পুড়ছে, এটা ভাড়াটিয়া না মালিকের? ভাড়াটিয়া, ভাড়াটিয়া। ভাড়াটিয়া। দুইজন? হ্যাঁ, দুইটা ভাড়াটিয়া। কিসের থেকে লাগবে বলে আনুমানিক? কিসের থেকে তো কোয়া যাইতেছে না, অনেক শর্ট সার্কিট হইতে পারে। শর্ট সার্কিট কিন্তু ঘরে আসলো না তারা। ঘরে কেউই আসলো না। ঘরে তো আসলো না। কি ঘরে আসলো না? না, কেউই আসলো না ঘরে। সন্ধ্যার সময় বেরিয়ে গেছে স্বামী স্ত্রী। কিরকম ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ হতে পারে? ক্ষয়ক্ষতি তো প্রচুর হয়েছে, যেহেতু তারা সারা বছর পরিশ্রম করে তারা শুধু, তারার ইচ্ছা শুধু স্বর্ণের জিনিস পারে বানাইতো। আমি দেখছি তারা কি কাজ করে তারা? একজনে তো মডেল স্ট্যান্ড লুব্রিকেন্টের দোকানের মধ্যে স্টাফ। এই মহাতীর্থ কি এটা একটা ভবন ইয়ে আছে না, মডেল স্ট্যান্ড? ভারত, হ্যাঁ, ভারত, এটার সাথে আছে লুব্রিকেন্টের। এই ওই দোকানে উনি স্টাফ। আর উনার মিসেস একটা সেলাই দোকানে কাজ টাজ করে। আরেকজন? হ্যাঁ? আরেকটা করতেন? আরেকটা করছে, ওইটা মানে স্টুডেন্ট মনে হয়, ওই মনে হয় ছিল না মনে হয় বাড়িতে আজকে। ঠিক, আমি দুইটা ফ্যামিলি কি বাড়িতে ছিল না? না, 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 বাড়িতে ছিল না। মালিকের ঘরে কি মালিক আছে? হ্যাঁ, মালিক আছে। মালিক ছিল। তারই মনে হয় মালিকে ওই বিল্ডিং করে থাকে। মালিক এখানে বিল্ডিং করে। দুইটা ওই টিনের ঘর আসলো, চাল দেওয়া। তারা চলে এসেছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, তারা আসছে। এই জায়গাটার নাম কি ধরো? এই জায়গাটার নাম হইতেছে গিয়া দলেশ্বর রামকৃষ্ণ মিশন। রামকৃষ্ণ মিশন পিছনটা। নর্থ সাইড আর কি। এটা অঙ্গ ইউনিট ক্লাবের গলিটা আর কি। গলি। গলির পেছনে আর কি। মালিক। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang lachu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sakba nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Salkhorok salni simi chengwi rijak hangkor berem tei block beremni football batalaimung. O football batalaimungni ulnwi ni salo khlaijak Agurini AD Nagar kholao. O salni thwngmungni batalaimungo Char Bodwari Mondolni adong kok thumnairokno dadak sidak malai sakha, siklarok belaino football thwngnani hamjago, haini bagwino o thwngmungno khlaijago hwnwi. খুব গর্বিত মনে হচ্ছে, কারণ আমিও এক সময় ফুটবলার ছিলাম, সুব্রত মুখার্জি কাপও খেলেছিলাম এবং বাস্কেটবলও খেলেছিলাম। আমার কিন্তু খেলাধুলার প্রতি যে কোনো সময়, যে কোনো গেমে আমাকে ডাকে, আমি কিন্তু সেখানে গিয়ে হাজির হই। আমি আজকে নিজেকে গর্বিত বোধ করছি, মানে আজকে এই ফুটবল খেলা দেখার জন্য এবং উদ্বোধক হিসেবে আমাকে রাখার জন্য। আমি ব্যক্তিগতভাবে সব ফুটবলারকে বলবো যে ফুটবল খেলাটা একটা মানে খুব সুন্দর খেলা এবং এটা যাতে সুন্দরভাবে পরিবেশ হয় সেই দিকে লক্ষ্য রেখে যাতে আমরা খেলতে পারি আগামী দিনে আরও ফুটবল। আমরা 8 মাস ধরে, প্রায় 8-9 মাস ধরে করোনার পরিস্থিতির কারণে আমাদের খেলাধুলার ইভেন্ট সব বন্ধ হয়েছিল, তাই সেটা আবার পুনরায় চালু হয়েছে। তাই আমি সকলকে অভিনন্দন এবং নমস্কার জানিয়ে আমার মূল্যবান বক্তব্য এখানে শেষ করলাম। সবাইকে আবার নমস্কার। ধন্যবাদ আমাদের সঞ্জয় সিনহা মহোদয়কে। আমাদের রাজ্যের মাননীয় ক্রীড়ামন্ত্রী, তৎসঙ্গে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যে নির্দেশ আমাদেরকে দিয়েছেন যে আমরা আমাদের দপ্তরের খেলাগুলি যেন পুনরায় আমরা চালু করতে পারি, তার মধ্যে ক্লাব ফুটবল দিয়ে আমাদের দপ্তরের অভিযান শুরু after Covid situation. তো আমরা আশা রাখবো এই মাঠেই আমরা আমাদের ফাইনাল খেলবো 13 তারিখ দুপুর 2টোর সময়। সেখান থেকে যে টিম চ্যাম্পিয়ন হবে রাজ্যভিত্তিক আসরে 15 তারিখ রিপোর্ট করবে, ওখানে যোগদান করবে। সেই উপলক্ষে চ্যাম্পিয়ন দল বুট, socks, shin guard পাবে, সেটা সিদ্ধান্ত। আমি প্রত্যেক দলের প্রতি আশা রাখবো আপনারা ভালো খেলবেন এবং নিজের শরীর সুস্বাস্থ্য, ফিট ইন্ডিয়া লক্ষ্য রেখে সেই কর্মসূচিকে সাফল্যমণ্ডিত করবেন এবং দপ্তরের যে নির্দেশ সেটাকে আমরা পালন করব। আপনারা আপনাদের সুন্দর খেলা উপহার দেবেন। সেখান থেকে যেই দল চ্যাম্পিয়ন হবে রাজ্যভিত্তিক আসরের লক্ষ্যে ওখানে যেন চ্যাম্পিয়ন হয়, সেই আশা আমি পশ্চিম জেলার পক্ষ থেকে, স্কুল স্পোর্টস বোর্ডের পক্ষ থেকে আমি সেই আশা রাখছি যেন আমাদের পশ্চিম জেলার দল রাজ্য আসরে চ্যাম্পিয়ন হয়। ধন্যবাদ সকলকে। এএমসি লেভেল যে inter club football 2020, সেটা competition, Youth Affairs and Sports Department এই কম্পিটিশন করাচ্ছে। আমরা পশ্চিম জেলা Youth Affairs and Sports Office সেটা আমরা পরিচালনা করছি। এএমসি লেভেলে আজকে খেলা এডিনগর স্কুল দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয় মাঠে অনুষ্ঠিত হবে। এই উপলক্ষে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন West District Youth Affairs and Sports অফিসের অ্যাসিস্ট্যান্ট ডাইরেক্টর শ্রীমতী কাবেরী দেববর্মা মহোদয়া, renowned social worker তথা প্রাক্তন প্লেয়ার সঞ্জয় সাহা মহোদয় এবং স্কুলের প্রধান শিক্ষিকা মহোদয়া, তৎসঙ্গে ক্লাব সভাপতি, ক্লাব সেক্রেটারি, সম্পাদক এবং এসএমসি কমিটির চেয়ারপারসন, অন্যান্য সম্মানিত সদস্য সদস্যাগণ এবং Raida chayatwi samung bai kwrwngjak borokrokno romwi bwthai kaham mankha haphangni naimwthangrok. Tabukni haste haphang omohai raida chayatwi samung tangnairokno mwthakna bagwi juda juda khai samung bwtang yago nai tongo. Patimung Agartala Bottola hatio. Huijak koktwmani bisingtwi Agulini Salthang thanani police Bottola hatio obhijan khlaimani yagulo tas thwngnairokno romwi mankha, cash rangbo mankha borokni thani 6000. সকালে ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা বটতলা বাজারে রেড করি। পশ্চিম থানার পুলিশ অফিসার এবং বটতলা আউটপোস্ট থেকে স্টাফ বটতলা মার্কেটে রেড করা হয়। সেখান থেকে আটজন জুয়ারিকে বিভিন্ন জুয়ার সামগ্রী সহ এবং তাদের কাছ থেকে জুয়ার প্রায় 6000 টাকার মতো পাওয়া যায়, এগুলিকে সিজ করা হয় এবং আটজনকে অ্যারেস্ট করা হয় এবং তাদেরকে থানাতে নিয়ে আসা হয়। এখন তো মানে প্রায়শই দেখা যাচ্ছে যে এই ধরনের জুয়ারি দেখা যাচ্ছে। কি বিগত দিনগুলোতে আমরা প্রচুর রেড করেছি, আপনারা জানেন, আপনারা এসেছেন। এখন আজকেও আমরা রেড করেছি, আগামী দিনগুলিতে ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আরও রেড হবে এবং তাদের বিরুদ্ধে আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা নেওয়া হবে। Sak baithangni manthai mannani sanmungno chongjaya sanni bagwi khorok 73 rwng phwrwngnairok chobao kwthwng laijak Agartala City Center bwskango. ভয়ঙ্কর পরিণতিতে আমাদের 76টা প্রাণ চলে গেছে। আজকে ফুটফুটে শিশুরা কেউ মাতৃহারা, কেউ পিতৃহারা। আমরা তো সেটা আশা করিনি আপনার কাছে। আমরা তো বাঁচতে চেয়েছিলাম। আপনি যে নতুন দিশা করেছিলেন বিদ্যালয়ে, সেই নতুন দিশাতে 10,323-এর শিক্ষক শিক্ষিকারা কি কাজ করেনি? করেননি ম্যাডাম? নতুন দিশাতে আমরা সবাই তো করেছি। আমাদের সকলের মিলিত প্রচেষ্টাতে আপনার নতুন দিশা সার্থক করে দিয়েছি আমরা। আমরা তো অবাধ্য হইনি, আমরা তো বলিনি যে আমরা কাজ করব না। আপনার শিক্ষা দপ্তরের যে নতুন দিশা, তাকে সাফল্যের চূড়ায় আমরা নিয়ে গেছি। তাহলে আজ আমাদের কোন অপরাধে রাস্তায় আপনি বসিয়ে দিয়েছেন? কোন অপরাধে? কথায় কথায় শুনতে পাই, তা আগের সরকারের পাপের বোঝা। আর আগের সরকারের পাপের বোঝা যদি আমরা হয়ে থাকি, আপনি যে ঘরটাতে থাকছেন, সেই ঘরটাও তো আগের সরকারের তৈরি। আপনি যে বিধানসভায় যাচ্ছেন, সেটাও তো আগের সরকারের তৈরি। আমাদের বেলায় কেন সেটা? তাহলে বিধানসভা করুন, বিধানসভাতে যাবেন না। আপনি নতুন বিধানসভা বানান, আপনি নতুন ঘর বানান। আমাদের বেলায় বুঝি সেই আগের সরকারের পাপের বোঝা, সেটা কেন? সেটা কেন? তাহলে আপনি মঙ্গল গ্রহে চলে যান না। কারণ এখানে যা রয়েছে সব তো আগের সরকারের, শুধু 10,323 না তো, সবকিছুই তো আগের সরকারের তৈরি করার জিনিস রয়েছে। শুধু আমরাই কেন আগের সরকারের পাপের বোঝা হব? আমাদের সাথে কেন এত বেইমানি, কেন দ্বিচারিতা? আজ আমরা শিশুদেরকে নিয়ে রাস্তায় কেন? তার জবাব কিন্তু 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসী আপনার কাছে চাইবে। শুধু আমরা নয়, শুধু আমরা চাইবো না, তার জবাব আপনাকে দিতেই হবে, এটা মনে রাখবেন। একটা জিনিস আপনারা বুঝতে চেষ্টা করবেন, তাদের প্রতি 10,323-এর যারা শিক্ষক শিক্ষিকা, তাদের প্রতি আমাদের প্রচণ্ড সিম্প্যাথি। আমাদের মুখ্যমন্ত্রী পরিষ্কারভাবে বলেছে, আমরা যে পোস্ট ক্রিয়েট করেছি, এর মধ্যে অ্যাডভার্টাইজমেন্ট দেওয়া হয়েছে Group C and Group D, এবং সেখানে 5,000-এর উপর প্লাস আরও শিক্ষকের 4,000, তো এখানে 9,000-এর মতো। যদি ওরা বসে থাকে, আন্দোলন করতে বাধা নেই, আন্দোলন করতে গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাপনায় আন্দোলন করতে পারে। মুখ্যমন্ত্রী পরিষ্কার বলেছে, এটাতে না বসে তারা বরঞ্চ ইন্টারভিউর জন্য তৈরি হোক। এবং একটা কথা মাথায় রাখতে হবে, বেকাররা রাগ করবে আমার কথা শুনে, তাদের কথা মাথায় রেখে কিন্তু আমরা পোস্টগুলি ক্রিয়েট করেছি, কিন্তু বিনা ইন্টারভিউতে কাউকে চাকরি দেওয়া যায়? ভারতবর্ষে এই নিয়ম আছে কি না আমি জানি না। ভারতবর্ষে কোথাও সবাই যদি বলে আমি আইন মানবো না, কিচ্ছু মানবো না, আমাকে ইন্টারভিউ ছাড়া চাকরি দিতে হবে, এটা কি কোনো সরকার পারবে? আজকে আমরা ক্ষমতায় রয়েছি, কালকে আরেকটা ক্ষমতা থাকতে পারে। কোনো যদি রাজনৈতিক দল বলে, "ইয়েস, ইন্টারভিউ ছাড়া চাকরি দিয়ে দাও", তাহলে তো আমি বলবো এটা অসাংবিধানিক এবং বেআইনি, যেটা কোনো মতে কেউ মেনে নেবে না। এবং সেজন্য তাদের কথা, আমাদের আউটসোর্সিংয়ের চিন্তা করেছিলাম, কিন্তু তারপরেও যেহেতু সরকারি চাকরির কথা উঠেছে, সেজন্য আমরা এই পোস্ট ক্রিয়েট করেছি। এবং মাথায় রেখে তাদের মধ্যে আমরা বিশ্বাস, অধিকাংশ ছেলে মেয়ে এই সুযোগ পাবে এবং তাদের জন্য আমরা এইজ রিল্যাক্সেশন করে দিয়েছি, যাতে 23 পর্যন্ত যে কোনো পরীক্ষা তারা অংশগ্রহণ করুক, সেক্ষেত্রে সুযোগ পাবে। এবং তাদের কথা মাথায় রেখে কিন্তু পোস্ট, এর বেশি কিছু আমি খোলাসা করে বলবো না, কিন্তু ইন্টারভিউ ছাড়া চাকরি, আপনি সাংবাদিক বন্ধু, আমাকে বলুন, ইন্টারভিউ ছাড়া চাকরি দেওয়া যায় কিনা কাউকে? সুপ্রিম কোর্টের রায়ে তাদের চাকরি গেছে, হাইকোর্টের রায়ে তাদের চাকরি গেছে, কোনো সরকার তাকে বাদ দেয়নি। কিন্তু যেহেতু পূর্বেকার সরকার তাদের সিলেকশনের ক্ষেত্রে ত্রুটি ছিল বলে, সিলেকশনের ক্ষেত্রে আমি কাউকে বলবো না অযোগ্য, আমি কাউকে বলবো না যোগ্য, কাউকে কিছু বলবো না। সিলেকশনের ক্ষেত্রে ত্রুটি ছিল বলে প্রথমে হাইকোর্ট, পরবর্তী সময় সুপ্রিম কোর্ট তাদেরকে বাতিল করেছে। সুতরাং এই অবস্থায় আমরা কি করতে পারি? আমরা বলেছিলাম নির্বাচনের আগে যে আমাদের সদিচ্ছা রয়েছে এবং তাদের একটা সেটেল আমরা করব। আমরা বেশ কয়েকবার একের অধিক আমরা সুপ্রিম কোর্টে তাদের জন্য এক্সটেনশন এনেছি, কিন্তু এরপরে আর এক্সটেনশন দেয় না। সেজন্য আমরা তাদের জন্য পোস্ট ক্রিয়েট করেছি এবং তারা ইন্টারভিউ দিলে আমার বিশ্বাস তাদের অনেকের সুবিধা হবে। যারা বাদ যাবে, যারা বাদ যাবে, তাদের কথা আমাদের মাথায় রয়েছে, কী পদ্ধতিতে তাদের নিতে হবে, সবটা এর বেশি প্রকাশ্য বলা চলবে না। কিন্তু মুখ্যমন্ত্রী বারবার অনুরোধ করেছে, আমি জানি না কেন এরপরে বসে রয়েছে। কোনো রাজনৈতিক ইন্ধনে যদি কেউ বসে থাকে, আমার কিছু বলার নেই। কিন্তু আমি জানি 10,323-এর সবাই এখানে আসেনি। তাহলে বুঝতে হবে, তাহলে বুঝতে হবে একটা জিনিস, কোনো রাজনৈতিক ইন্ধন রয়েছে। তারপরেও গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাপনায় কোনো রাজনৈতিক দলের কেউ সমর্থক হতে পারে। আমরা সুবিধা করে দিয়েছি সবাই ব্যবস্থার জন্য। যদি এখানে বাদ যায়, এবং ওরা যখন মিট করেছিল মুখ্যমন্ত্রীর সাথে, ওরা বলেছে, "মুখ্যমন্ত্রীর সাথে কথা বলে আমরা খুশি, মুখ্যমন্ত্রীর সাথে কথা বলে আমরা খুশি।" এবং সেই খুশির, তাহলে যদি খুশি হয়ে থাকে মুখ্যমন্ত্রী এই কথা, এরপরেই তো তিনটা চারটা অর্গানাইজেশন রয়েছে, সবার সাথে কথা বলে পরবর্তী সময় পোস্ট ক্রিয়েট করে দিয়েছে, অ্যাডভার্টাইজ পর্যন্ত হয়ে গেছে। এবং সবাই নাম, অনেকের মধ্যে 10,323-এর মধ্যে অনেকে কিন্তু নাম জমা দেওয়া শুরু করে দিচ্ছে এবং প্রিপারেশন নিচ্ছে। সুতরাং যদি এরা না আসে, ইন্টারভিউতে না বসে, তাহলে তাদের চাকরি কিভাবে দেবে আমি অন্তত জানি না। আমি অ্যাপিল করব করজোড়ে রাজনৈতিক দলগুলির প্রতি, তাদের প্রতি আমাদের সিম্প্যাথি রয়েছে, আপনারা সহযোগিতা করুন এবং নিয়ম অনুযায়ী গণতান্ত্রিক ব্যবস্থা, আইন সংবিধান মেনে যাতে ইন্টারভিউ আমরা নিতে পারি, সেই ইন্টারভিউতে বসলে কিছু একটা গতি হবে। যদি কেউ বাদ যায়, তাদের কথা আমাদের মাথায় রয়েছে। আমি অনুরোধ করব আপনাদের মাধ্যমে, তারা এই আন্দোলন থেকে বিরত থাকুন। এখন এরপরে যদি কেউ আন্দোলন করে, আমি কিচ্ছু বলার কিচ্ছু নেই, এটা তার ইচ্ছার উপর, কারণ গণতান্ত্রিক অধিকার সবাই রয়েছে। Tini sak jorani bagwi aswkno, ni bagwi naitongdi Chaya bai Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel no.